You just realized your business needed to hire someone yesterday. How can you find amazing candidates fast? Easy. Just use Indeed. Stop struggling to get your job post seen on other job sites. With Indeed sponsored jobs, your post jumps to the top of the page for your relevant candidates, so you can reach the people you want faster. According to Indeed data, sponsored jobs posted directly on Indeed have 45% more applications than non-sponsored jobs. Don't wait any longer. Speed up your hiring right now with Indeed. And listeners of this show will get a $75 sponsored job credit to get your jobs more visibility at Indeed.com/PODKATZ12. Just go to Indeed.com/PODKATZ12 right now and support our show by saying you heard about Indeed on this podcast. Terms and conditions apply. Hiring? Indeed is all you need. Para terminar esta semana tan dedicada a la inteligencia artificial te traigo una reflexión que puede no valer para nada, pero te la voy a contar igual. Esta semana no he tocado la ciberseguridad, que era el propósito inicial del podcast, y ya estarás pensando que vaya tela, otro podcast sobre inteligencia artificial. Y no es mi intención, pero hay algo que entender. Para mí, y esto es solo para mí porque no es la definición original, la ciberseguridad abarca más cosas. De toda la vida, y con toda la vida me refiero a los últimos 40 años, la ciberseguridad trataba la privacidad, proteger el acceso a los datos, proteger las redes, cosas muy técnicas para el público normal. Pero desde hace ya tiempo me aventuraría a decir que desde el nacimiento de las redes sociales, la ciberseguridad es algo más. Y es que yo creo que se debería incluir en este campo todo lo que tenga que ver con proteger a las personas de la tecnología. Y no porque la tecnología sea mala, no estoy aquí porque crea que la tecnología sea mala, al revés. Pero sí que han nacido muchos nuevos peligros para las personas debido a la interacción con la tecnología. Comenzó con las redes sociales y todos los engaños e incluso problemas de salud que están trayendo, de salud mental me refiero, pero es que con la IA estamos entrando en una nueva derivada. Y con IA me refiero a los chatbots, al ChatGPT, a Gemini y todos estos. Porque la IA está con nosotros prácticamente desde los inicios de la informática, pero no se ha hecho visible hasta que hemos empezado a hablar con ella. Queda muy poco para que empecemos a hablar con los ordenadores, pero es que vamos a acabar hablando con todo cacharro que tenga algo digital, porque las marcas han visto que esto de la IA está de moda, y cuidado que yo no creo que sea una moda. Me parece que esto ha venido para cambiar muchas cosas, pero ahora mismo hay algo de moda. Y o se acaba pasando o me temo que vamos a acabar viendo frigoríficos que hablen. Y la pregunta es si esto es necesario, si es necesario ponerle un chatbot a todo. No digo que pueda haber un interés práctico en ponerle un algoritmo de IA al frigorífico para que te avise cuando se acaben los yogures, pero no una IA parlante. Y en esto veo yo algo de peligro. Un peligro que llevo tratando toda la semana porque no es una tecnología madura, es una tecnología que aún se está desarrollando y está madurando con nosotros. Y estamos aceptando e integrando en nuestro día a día algo que aún no sabemos bien cómo se va a comportar, cuándo va a fallar y qué consecuencias pueda tener. Pero te lo van a acabar poniendo en el frigorífico. Para nada. Así que bueno, esta es la reflexión, si es necesaria la IA en todo, que probablemente pues no. Bueno, te voy dejando, que tengas un buen domingo y hasta mañana. You just realized your business needed to hire someone yesterday. How can you find amazing candidates fast? Easy. Just use Indeed. Stop struggling to get your job post seen on other job sites. With Indeed sponsored jobs, your post jumps to the top of the page for your relevant candidates, so you can reach the people you want faster. According to Indeed data, sponsored jobs posted directly on Indeed have 45% more applications than non-sponsored jobs. Don't wait any longer. Speed up your hiring right now with Indeed. And listeners of this show will get a $75 sponsored job credit to get your jobs more visibility at Indeed.com/PODKATZ12. Just go to Indeed.com/PODKATZ12 right now
And support our show by saying you heard about Indeed on this podcast. Terms and conditions apply. Hiring? Indeed is all you need.